منو قاري العرس؟ تقريبا. ها؟ من تقريبا؟ ما صار لي واحد. يلا اعطوا مجال للبنات شوي. يلا. يكون لازم ترويهم بالقاعة واحد. يلا. لا سهل. يلا سالفة. يلا احكي مصر هذا سولفنا. نبدا من ال external، خلينا نبدا من ال external. هاي external surface of the larynx. قلنا هذا thyroid cartilage، هذا hyoid bone، هذا thyroid membrane. واضح مو؟ هذا superior thyroid artery، ثاني superior laryngeal، وهذا من اجى طب وياه internal. نعم ما به شيء. internal surface ما عندي شيء، بس مبين لك ال internal laryngeal nerve وال superior laryngeal artery، وهذا نفس ال thyroid membrane، وهذا ال oblique line of the the superior tubercle، inferior tubercle. ادم. هذا ال midline Adam's apples تجي، وهذا ال inferior horn، وهذا ال superior horn. واضحة؟ superior horn و inferior horn. نجي طب internal وياي. سؤال muscle؟ muscle. الثاني بال posterior surface. اول وحده posterior. okay. ذني الثنين هاي ال transverse oblique arytenoid muscle. صار عندي posterior عفوا cricoarytenoid، transverse arytenoid، oblique oblique arytenoid. واضحات؟ لا ترى ما بدي. هاي مني؟ لا. posterior؟ لا. لا. crico arytenoid. هسه أربعة شفناها. هاي مني؟ crico ثاني. crico منو؟ نجي نفتح بعض. هاي هذا epiglottis. okay. المنطقة اللي من هنا يجي ال tongue هاي ال vallecula، هذا ال epiglottis، من هنا هاي ال depression راح تصير vallecula. مو بيه fold ات؟ شلون؟ fold ات؟ ايه هاي ال fold سووا لها epiglottic، وهذا arytenoid، aryepiglottic fold، aryepiglottic fold. ال lateral الها يسووا لها pyriform fossa، pyriform fossa. فصار عندي vallecula، epiglottis، aryepiglottic fold، pyriform fossa. واضح؟ مفهومة؟ هنا هذا vestibular ligament، هذا vocal ligament. اللي صار بيناتهم؟ Ventricles. فاذا منا لهنا، منا هاي ventricle، هذا vestibular ligament، هذا vocal ligament، هنا infraglottic. واضح؟ سهل ولا صعب؟ بعد عندنا شيء؟ muscle ما كملنا. ال blood. يلا كمل. هاي عندنا اثنين بعد، منو؟ ال thyroarytenoid. ايه، وين؟ كل الناس لا. لا، هاي. هاي المشلول. هاي ناش على مكان. هاي. وين ال thyroid؟ هاي. هاي اللي يلا. هاي thyroid. thyroarytenoid. هذه؟ Posterior constrictor. شو يسموها؟ Aryepiglottic. اللي يصير بعدين ما ادري شنو. أعيد ال muscle. Posterior Arytenoid، cricoarytenoid. وال lateral؟ Cricoarytenoid. Arytenoid. ذني arytenoid transverse. Oblique. Oblique. هاي. Aryteno. هاي مو قلنا aryepiglottic fold؟ صفحه تجي aryepiglottic muscle، واخير وحده ال thyroarytenoid. هاي اللي سوى strength. Vocalis. Vocal. Vocalis ما تبين يعني. لا، هاي. جو ال thyroid. كلها thyroid. كلها. بعد شوي vessel، هذا منو؟ Laryngeal، وهذا ال inferior thyroid، من فوق ينزل لل superior، العفو، inferior laryngeal، ومن فوق ينزل لل superior. ال recurrent laryngeal وين اخر شيء خلص؟ وين؟ تقريبا بال neck. هو يطب بال larynx، ينقسم الى sensory و muscular larynx. ال sensory مالته قلنا احد ال level مال ال vocal cord، وال muscular يزود له كل ال muscle ما عدا ال crico. هسه باعوا لي هنا شويه، شوف هنا هسه ال muscle شفناهن كلهن، artery، nerve شفناهن، مو سهلات؟ شويه سولفنا عن internal structure، قلنا اكو عندي valleculae، عندي epiglottis، عندي aryepiglottic fold، عندي pyriform fossa، وفتحناه شفنا ال vestibule وشفنا ال ventricle وشفنا infraglottic area وشفنا ال false vocal cord وال true vocal cord، يعني vestibular ligament، vocal ligament. Okay، ها. كار. ها، كارت. هاي corniculate وهذا cuneiform، corniculate و cuneiform. Okay. بس تكون نشوف. هذا؟ Flash، flash، نشوف. Epiglottis، طلع له فلاش. حمودي. هذا ال epiglottis. Epiglottis. ال area اللي فوقه اللي between اثنين vallecula. Vallecula. Vallecula، ذني ال area. يعني ذاك ال base مالته. هذا ال space. Okay. Okay، ذني ال aryepiglottic fold. Fold، ال space اللي ورا صاير بال laterally pyriform fossa. واضح ترى كلش. Okay، هاي شو صار قدامي هسه؟ Vestibule، upper part. بعدني فوق ال vocal cord. زين. فصار عندكم vallecula، Vallecula. Epiglottis، aryepiglottic fold، pyriform fossa، وال vestibule. هاي نفس الحكي، روحوا لي لهنا. شنو اللي مبين هنا عندي؟ هذا ال epiglottis نفس الشيء، وفوقها هاي ال vallecula. شوفوا لي ذنك اثنين واحد بواحد، بيناتهم space صغير. هاي ال false vocal cord وجوا true vocal cord. ال vestibular وال يعني ال vestibular وال vocal. ال space هذا صغير تعتبر ventricle. ventricular. اللي بيناتهن laterally ventricle. انت هسه كلش صغير، هسه مطبوقه. إيه. صاير. بس انت من راح يفتحه accordingly اللي تصير بينات space. ال space laterally ventricle. راح يصير ventricle. واضح؟ هذا المنو؟ cricoid cartilage، وفوقه هذا arytenoid. ال arytenoid cartilage. ها، خب، سهلات، واضحات؟ زين، هذا من قدام ال cricoid وين صار؟ من هو؟ هسه من قدام ال larynx من قدام. اي، هذا cricoid. هذا ال cricoid اللي فوقه هذا؟ فوق، لا، thyroid راح يكمل، okay.